Dyma blwyddyn 3 a phedwar Ysgol Pant Pastynog yn cyflwyno Dirgelwch y Dieithryn. Dyma ni, dyma ni, dewch am antur, un, dau, tri. Nawn ni byth eich siomi chi, criw blwyddyn pump llawn hwyl a sbri. Datrys dirgelwch i'n talent ni. Fi di Carys, dwi di gweld y byd, storïau gwych i chi o hyd. Mynd ymlaen ac ymlaen a'i heb stopio. Rhoi'r gorau iddi wir, den ni di blino. Alun dwi'r dewr o'r saith, gryf ac yn barod am unrhyw waith. Rhowch i mi ddasg i'w wneud ar fy union. Mi gei di dy ddal am fod mor wirion. Fi di Catrin, un anturus a bywiog. Fi di'r un sydd bob amser yn hwyliog. Jôc wych bob diwrnod i godi gwên. Dim mor ddoniol â hynny, maen nhw gyd mor hen. Iola dw i yr un gall a gofalus, dydw i byth yn afreolus. Cyn gwneud dim, meddwl o ddifri. I ddweud y gwir, ti fel hen fabi. Dwi ydi Iwan, llawn syniadau, bob amser yn mewn gwahanol gynlluniau. Fi di'r un sy'n trio arwain y cwbl. Yn amlach na pheidio, ti'n ein glanio mewn trwbl! Mair ydy'r enw, dwi'n dditectif naturiol, os ga i ddeud, heb fod yn arwrol. Mi fyddai'n bob amser yn gofyn pam. Y gwir amdani, mae pawb yn cael cam! Tracy ydw i, mi'n bach yn swil ac yn ofnus. Ddim ar fy antur, mi'n ddu yn falus. Wel, Felix am y glw blwyddyn pump oed. Amhosib fy ffrind, criw anturus dyn ni! Y fi ydy'r dieithryn, na i ddim dweud mwy. Gawch chi gwybod wrth darllen pwy di pwy. Mae hon yn dipyn o stori. Yn sicr, fydd y diwedd ddim yn eich siomi. Dyma ni, dyma ni, dewch am antur, un, dau, tri. Nawn ni byth eich siomi chi, criw blwyddyn pump llawn hwyl a sbri. Dirgelwch ydi'r eithryn i'w stori ni. Dewch i gael blas rhwng y cloriau a chael atebion i'ch cwestiynau. Pwy ydi'r dieithryn yma dwedwch? Beth yw achos yr holl ddirgelwch? Gwych! Roedd y tywydd yn wych, roedd y bwyd yn wych, ac roedd y pethau wneud ro'n nhw, allai ddim eu disgrifio, ro'n nhw yn, yn wych. Ia, ti'n iawn, ro'n nhw'n wych. Ac mae'r rheilffordd drwy Daran yn wych hefyd. Mae trên yn mynd lawr y mynydd fel mellten. Ti'n dod, Alan? Yndw, mae'n siŵr bod ni'n amser te. Uh, well i fi na fe, dwedais oedd i ddim mynd i bod yn hir. Uh, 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 a ddawes i helpu dad dorri'r lawnt? Dwedais i wrthoch chi am fod yn drwy jungle! Do! A môr y Caribi! Do! A daith i'r blaned fawr! Do! Ac i ffwrdd â'r criw heb boeni o gwbl. Ond yn sydyn iawn dechreuodd y trwbl. Ei ffordd i'r parc oedd rhywbeth o'i le, ac â'r criw am gael gwybod yn union be. Dwedais i wrth chi fod e'n bod nofio yn y gwesty! Do! Bydd yn dal, Carys, mae 'na rywun yma! O'n i'n meddwl bod ni'n mewn rhywle od yma. Lle oedd y jôcs wirion di? Well i ni fynd, fi ddim yn hoffi hyn. Pwy sydd yma? Mae'n siŵr bod nhw'n byw yn Heidi acw. Fi am fynd i weld mae'r golau yna. Does dim golau heb dân.